Pembangunan Gereja GKPS Kota Lubuk Pakam. Mantap! Horas, horas, horas! Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas sobat haganupan. Nasiam bapa inang malas uhur bani panorang sadari on. Anggo idah parcerah ni cuaca on, cerah do haganupan pardalanan ni pembangunanta on. Amen. Amen. Hupabogeihon hubanta hata ni Tuhan na ibuat humbani Epesus 2 ayat 19 das hubani ayat 22, nini songon on. Ase lang be panginsolat atap partoloh nasiam, tapi hasoman saharajaon ni halak na mapansing do, anjaha hasoman sarumah ni Naibata. Ipauli do nasiam i atas ni onjolan ni apostel ampa nabi. Kristus Jesus sandiri do batu parsuhi ijin. Ibagas Ia do mardomu ganup rumah in, anjaha lambin banggalni, gabe rumah panumbahan na mapansing ibagas Tuhan in. Ibagas Ia do homa nasiam ipauli-uli, gabe ianan ni Naibata ibagas Tonduy in. Amen, sibarjai ma dasni. Adong istilah na mangkatahon nasiam bapa inang, segala sesuatu ada yang pertama. Segala sesuatu na adong i dunia on adong do na pertama. Jolma baru lahir dong do panorangni pertama tangis, pertama mangan, pertama mardalan, paima mardalan parlobei martantah. Dobkonsi ai bani, dobkonsi magodang pertama marsikolah dan seterusni. Selalu ada yang pertama bani pargoluhan on. Na paduahon istilah na legan mangkatahon kesan pertama harus menggoda. Selanjutnya terserah Anda. Nini homa ni, on ma cerita na pertama on. Kanai do sehingga anggo hita mengawali pe do masalah, berarti hita mengawali sesuatu yang salah. Dan sebalikni, anggo benar do pamungkahta, berarti hita mamungkah sesuatu na benar. Sebelum mengawali segala sesuatu, kita terlebih dahulu berencana. Sehingga anggo gagal ibagas perencanaan, berarti kita berencana untuk gagal. Salah ibagas perencanaan, berarti kita berencana untuk salah. Ai do ase anggo bani halak Karo, jadi do isobut benaken arah benana nini kan. Benaken arah benana. Mase? Awali ma humbani mungkahni. Bahkan anggo hinan mardingat hanami, orang tua marpodah ketika baru-baru marrumah tangga, ya, ulang salah ibagas na mamungkah. Ya, mamungkah ibagas na dear ma, ase haganupan kelanjutanni pe dear. Nasiam bapa inang, memang domma irencanahon horjanta on jauh-jauh hari. Kalau saya tidak salah tahun 2016 ya, Pak Porhanger. Rapat kuria memutuskan untuk ipadear ma gerejanta, ipabanggal janah ipajenges, dengan harapan lang pitah gedungnya semakin besar, maka iman jemaatnya pun semakin bertumbuh dan semakin besar. Janah sadari on ipungkah ma. On ma na parlobei marhiteihon ni secara simbolis kita meletakkan peletakan batu pertama bani gerejanta na baru on. Ipungkah ma, itu artinya songon na isobut hanami nangkonai ai nasiam bapa inang, langkah awalta sadari on akan menentukan bagaimana perjalanan kita ke depan. On ma, jadi kita bersukacita sadari on, kita ibagas na semangat. Nangkonai hotanu nasiam hundul, lang ra nasiam hundul. Ya, anggo bani Bibel nasiam bapa inang, anggo isobut jongjong, itu bukan hanya persoalan angkula na jongjong. Tapi itu persoalan kesiapan. Anggo bani bahasa na legan isobut puho. Puho artinya kita terjaga. Sirsir. Ayo, nangkonai huperhatihon do. Rata-rata do na roh on marpakean dinas ni uhur kan. Biasanya anggo songon on cepat do pardalan ni aha on kan. Pardalan ni prospek on. Amen. Ai do nasiam bapa inang. Porsaya do nasiam kan anggo Tuhanta ai Tuhan na kaya kan? Ai do, banyak do Tuhanta in. Sehingga kita harus berani memulai walaupun memang sudah kita rencanakan akhirnya meskipun kita tidak tahu Bagaimana nanti akhirnya? Kapan kita akan selesaikan? Tapi kita yakin dalam Tuhan ini akan selesai. Amin. Ai do nasiam bapa inang. Jadi, domu bani teks ni ambilanta on, anggo mardalan nangkonai ai, pertama sahali sahalak bayi mardalan, ipungkah do marhiteihon ni manggawang, dob konsi ai martantah. Ya, manggawang dob konsi ai martantah. Salangkah dua langkah madabuh, salangkah dua langkah mandabuh, madabuh ia. Itu yang kita kerjakan hari ini. Uang kita belum seberapa barangkali ibandingkan dengan prospek yang kita pikirkan. Tapi kita berani memulai martantah. Berani hita memulai martantah dan kita mau pondasinya ini tidak salah. Anggo mambangun rumah, nasiam bapa inang, na pertama ibangun lang atapni. Na pertama ibangun lang dingdingni. Na pertama ibangun lang labahni. Tapi na pertama ibangun songon na ihorjahon hita sadari on ai ma pondasini. Apa yang menjadi, tontu on ma gabe pertanyaanni. Apa yang menjadi pondasi ni garejanta on? Tongon batu. Tapi isobut bani teks ni ambilanta on, ai ma batu penjuru, batu parsuhi, ai ma Kristus Jesus in. Ipauli nasiam i atas ni onjolan ni apostel ampa nabi, Kristus Jesus sandiri do na gabe batu parsuhi. Sebelum ayat 20, isobut do bani ayat 19. Lang be panginsolat atap partoloh nasiam, tapi hasoman saharajaon ni halak na mapansing do, anjaha hasoman sarumah ni Naibata. Artinya apa nasiam bapa inang? Artini, lang adong ijon sidea ma hujin, PHMJ ma hujin, panitia ma hujin, para sesepuh ma hujin, lang adong songon ai. Anggo hanami partoloh on, ya, nahei pe na laho, ya, sidea do na mamungkah na sapari, lang adong songon ai nasiam bapa inang. Tapi dalam kerendahan hati, dalam Kristus Yesus yang menjadi batu penjuru ni horjanta on, rumah panombahan on, kita sapangahapan. On ma namin na porlu adong banta. Kita punya rasa memiliki. Rasa memiliki. Bagianku do on. Siparbagian do au ijon. Ya, ini panggilan do bakku on. Pelayanan do bakku on. Sehingga isobut ijon, ibagas Ia do mardomu ganup. Lang pitah semen pakon batu na mardomu. Tapi au pakon ham pe mardomu ma ijon. Maningon ai do awalni nasiam bapa inang. Harus mardomu do lobei inang pakon bapa, marga on pakon marga an, majelis non majelis, sektor on pakon sektor an, harus mardomu do lobei ai i kurianta on, ase mardomu batu, pasir pakon simen ni gerejanta on. Amen. Ai ma na tang pertama sekali na gabe PR besar banta. Ase dong sapangahapan, seperasaan nangkonai ai nasiam bapa inang. Segala sesuatu yang dimulai di dalam Kristus akan diakhiri bagi kemuliaan-Nya dan bagi sukacita hubanta. Segala sesuatu yang dimulai di dalam Kristus akan diakhiri bagi kemuliaan-Nya dan bagi sukacita jemaat GKPS Kota Lubuk Pakam on. Tapi segala sesuatu yang diawali dengan kesombongan akan berakhir dalam penyesalan. Ase horjahon hita ma on ibagas toruh ni uhur. Daoh humbani motivasi-motivasi negatif. Anggo ibagas toruh ni uhur do ihorjahon hita on, tontu panitia pe, ia on sada budaya do banta i GKPS on nasiam bapa inang. Sada budaya subsidi silang. Anggo tanda kutip ia, maningon lang maila hita mangindo-indo halani haporluan ni gereja ni Tuhan in. Ai ma. Maningon berani hita siap merendahkan diri untuk meminta-minta, tanda kutip ya, meminta-minta. Ase jore haganupan on. Selain meminta-minta, ya artinya kita bertanggung jawab haganupan kuria, ya domu hubani na sanggupta untuk menopang on, kita juga harus meminta bantuan. Na somal do ai, kan? Hu resort na legan, bahkan hubani anggota jemaat yang bukan GKPS pe maningon sirsir hita. Tontu haganupan ai maningon bagas toruh ni uhur do nasiam bapa inang. Sehingga kita harus berani, sehingga kita harus berani mengawali bangunan ini dalam kerendahan hati. Idingat nasiam do peristiwa Menara Babel, kan? Ingat kita do peristiwa Menara Babel. Kenapa Tuhan tidak mengizinkan itu terjadi? Karena apa? Karena Bangsa itu pada waktu itu mengawali motivasi yang negatif, kesombongan, ingin menyamakan Tuhan, ingin ase songon on, ingin ase hebatan, ingin ase lebih dianggap ini, ingin ase lebih disegani, ingin ase lebih diingat jasa. Daoh ma motivasi na sonai ai hambanta nasiam bapa inang. Ingat hita ma doding ni sekolah minggu ai. Orang bodoh membangun rumah di atas pasir tiada alasnya. Orang pandai membangun rumahnya di atas batu karang yang teguh. Apakah dia dibangun di atas pasir, dibangun di atas batu karang, sama-sama mengalami yang datangnya hujan, badai, terik, panas, na lang boi ihindarkon. Tetapi bedanya adalah orang yang membangun di atas batu karang yang teguh, dia akan tetap berdiri teguh. Ase songon hata ni Tuhan Naibata na ipadas hubanta, Jesus ma na gabe batu parsuhi, onjolanni, dasarni, sekaligus mempersatukan visi misi ni haganupan kuria on. Kita yakin dan percaya, lang pe hita sesama sahaporsayaon na mendukung, alam juga akan ikut mendukung bani horjanta on ketika kita mau mengerjakan ini ibagas toruh ni uhur, janah Tuhan ma na gabe batu penjuru. Mangkasomani PHMJ, mangkasomani panitia, mangkasomani majelis, mangkasomani kuria, mangkasomani hita ronsi mansungkupkon haganupan na porlu bani horja on. Ana ipauli ni tangan sadari on, maningon dopatta do in, saloseihononta ibagas pasu-pasu ni Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ungkahon nami ma tongon sadari on, Ham ma na gabe batu penjuru, batu parsuhi ni rumah panombahan on. Ase lobih humbani songon marsada ni semen pakon batu pakon pasir, lobih hunjai ma marsada haganupan kuriaMu, laho paulihon, pajongjongkon, mamungkah, ronsi na mangujungi holi rumah panombahanMu on. Porsaya do hanami Tuhan, Naibata na bayak do Ham, Naibata na gok kuasa, gok ibagas hagogohonMu, janah tuk do kuasa ni gogohMu Tuhan, laho mangurupi, mamasu-masu haganupan horja ni tangan ampa pikiran ni kuriaMu, mamasu-masu haganupan panitia, PHMJ, majelis, ase boi hanami Tuhan mendapat pasu-pasuMu in, na gabe menopang parjongjong ni rumah on, sekaligus mendapat dukungan bahkan hun luar ni komunitas nami, Gereja GKPS Kota Lubuk Pakam on. Pos do uhur nami, ibukahon Ham do Tuhan dalanMu. Porsaya do hanami, sungkup do haganupan na porlu bani horjaMu on. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, hanami martonggo. Amen. Doding ma hita. Hita ma Tuhanta marhite doding nomor 306, ayat 1 pakon ayat 2. Nada danda, huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku, rupeiku tongon. Huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku, rupeiku tongon. Au parsimada tinobusni, na pinabayu ni Tonduy in. Marmega-mega mandoding au, mamuji Jesus parholong in, marmega-mega mandoding au, mamuji Jesus parholong in. Ondos ganupan na dear i, pasu-pasuni na manggoki au, songon doding ni malekat i, holong mamita rap pakon au, marmega-mega mandoding au, mamuji Jesus.